Azimayi moto. Moto. Taunyadira na azimayi anzanga amene tikugwira ntchito limodzi kuno ku Conduril. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kukhala pakati pa azibambo. Azibambo alipo more than 300. Koma ife azimayi fete chakuti tikutha kukwanisa kugwira ntchito ndi azibambo. Tiyeni tisamaziyang'anire pasi pamene tikugwira ntchito. Construction sikutanthauza zoti ndi azibambo. Ife azimayi tili ndi kuthekera. Dziko la Malawi lidasayinira mgwirizano wakuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna ku Beijing m'dziko la China mchaka cha 1995. Kuchokera nthawi imeneyi, boma komanso makampani m'dziko muno akuyesetsa kulemba ntchito komanso kuyika m'maudindo amayi. Izi sizidali chonchi m'mbuyomu popeza ntchito zambiri zimagwiridwa ndi abambo. Amayi akhalanso akukanika kugwira ntchito zina chifukwa cha mantha kuti sangakwanitse poganiza kuti ntchitozo zimagwiridwa ndi amuna. Ntchito zomangamanga ndi zina mwa zomwe amayi amaopa. Pamene ntchito yomanga chingalande cha ulimi wa nthirira cha Shire Valley Transformation Program ili mkati m'boma la Chikwawa, kampani ya Conduril ndi imodzi mwa makampani amene akugwira ntchitoyi. Chiyambireni ntchitoyi mchaka cha 2020, kampaniyi yalemba ntchito amayi m'maudindo osiyanasiyana. Pakadali pano, amayi oposa 35 ndiwo akugwira ntchito pa malowa. Ena mwa amayiwa ali pa maudindo akuluakulu. Chris Katunga ndi mkulu woyang'anira zolemba anthu ntchito ku kampani ya Conduril ndipo akufotokoza zambiri. Ngati Conduril ntchito zimene zimachitika ambiri amaona ngati ndi za azibambo okha, koma si choncho. Ntchito zambiri ndi zotheka ndi azimayi. Ndipo ine ngati HR kwambiri ndikamalemba anthu ntchito ndimaperekanso mwayi kwa azimayi kuti amene ali ndi kuthekera, tisangoti mzimayi koma amene ali ndi kuthekera kuti ntchito zimene zili panopo atha kukwanitsa, timampatsa mwayi ndithu ochuluka kuti alembere. Ndipo takhala tikutenga kwa azimayi amene kutengera muzaka zimene takhala panopa pa Conduril aonetsa ndithu kuti mzimayi atha kukwanitsa ntchito ina iliyonse imene mzibambo amapanga. Titha kupereka chitsanzo pa azimayi amene tili nawo. Tili ndi engineer wamkazi amene ndithu amayendesa zonse. Tili ndi social safeguard officer mzimayi amene amayendesa ndithu zonse. Tili ndi ma operators azimayi, ma steel fixers, ma carpenters, kuonjezerapo ma general workers. Inenso ndunena ndine mzimayi human resource officer. So mutha kuona kuti mzimayi ali ndi kuthekera ndithu. Mene ndatchulira ma position amenewo popanda mzibambo. Tanthauza kuti Conduril ithaso kuyenda popanda azibambo amenewo. Mayi Katunga akuti nthawi zambiri amayi amakhala olimbikira ntchito yawo komanso amagwira ntchito mwaluso ndi motsata dongosolo. Kotero kuti nkofunika kuti makampani omwe amagwira ntchito zothamangathamanga azilemba ntchito amayi ochuluka. Engineer Darcy Atindwa ndi mayi yekhayo amene amagwira ntchito yoyang'anira zomangamanga pa kampani ya Conduril. Iwo akufotokoza zambiri. Ntchito yathu yomanga minteki ndi canal ya madzi. Nde kwambiri ife ndikumanga kwathu ntchito yanga ndionetsesa zoti tsiku ndi tsiku tikupanga beat ma targets amene timakhala nawo. Then makhala ndikupanga monitor ntchito ina iliyonse pa section pali ponse. Ntchito inde imaoneka ngati ndi azibambo komano ndiyoti aliyense atha kupanga. Pali inde ma challenge kwa azibambo amati akangokuona wazinena kuti ine ndine civil engineer. Kwa iwo amaona ngati kuti sizingatheke sungakwanise. Nde imakhala kuti iweyo kwenabe kulimbikira kuonesa kuti ine ntchito iyi ndingathe. Nde chomwe ndimachita ndimangopanga mbali yangayo zomwe ndikuyenera kuchitazo zomwe ndimachita. Koma kuti sindimakhala kulimbana ndi munthu kuti ndizionere ndekha pansi, koma ndimayigwira ntchitoyo mmene imayenera kugwiridwa ndipo ma results onse amakhala ali. Ndinangochita chidwi poona kuti
ndi zinthu za mtengo wapatali anthu kumamanga zisulo mazilumikiza kutani ndinaona kuti ntchito imeneyi kuli bwino nanenso ndikatani ndiphunzire kuti pasogolo pano zizanena kuti ichi ndi chakuti zimakhala motere. Ntchito iyi ndiyolira mphamvu kwambiri ndiye zimangotengera chidwi cha munthu kuti mzimayiyo wachilandira motani ndipo wachimva motani kuti akhale ntchito ngati imeneyi. Tabwera kuno kwambira ndi chidwi kwambiri kuonesa mwawo dabo kuti zingathiki bwanji kuti sikana kugwira ntchito ngati imene zizi koma ine ndimona ngati ntchito ina yonse ayisakhoza kugwira ngati munthu ungayikirepo mtima fine ndikaonesa ntchito iyi namba ndi 15 years ine amandiphunzitsa bambo anga kuirovo mpaka na panova ndikugwira ntchito iti ndikugwira ntchito imeneyi sindimaona chosiyanisa china chilichonse ndimagwira ntchito ngati mamuna ndipo olo mabwana samandidandaula. Ahana Mandalasi ndi mkulu woyang'anira za chikhalidwe cha anthu ku kampani ya Conduril yemwenso amagwira ntchito yolumikizitsa kampani ndi anthu ozungulira dera limene kampaniyi ikugwirako ntchito. Iwo akufotokoza kuti vuto lalikulu lomwe amayi amatha kukumana nalo kugwira ntchito ya zomangamanga ndi lakuti azibambo ena sakhulupirira kuti amayi akhoza kugwira ntchito yotereyi kotero kuti amawayang'anira pansi. Timakumana ndi zinthu zambiri komano chinthu chachikulu mwina chimakhala kuti anthu kukuona ngati mzimayi osati kukuona ngati position yako. Nde chimakhala chinthu chonena kuti iweyo ngati mzimayi uonesese kuti ntchito yako wagwira ngakhale kuti akukuona kuti ndiwe mzimayi basi kuti amangokutenga kuti umakhala ku nyumba. Kwambiri mavuto amene takumana nawo mu project ngati mu company koyambirira ndi chifukwa chokuti mu construction ambiri ndi azibambo azimayi tili mochepa ndiye kwambiri azibambo amationa ngati kuti basi ndiwe mzimayi palibe chimene ungapange. Nde ineyo ngati position yanga ngati social safeguard kwambiri kumakhala kuwaphunzitsa azimayi kuti ali ndi ufulu nthawi imene akugwira ntchito pa kampani pano munthu sakuyeneka kuphwanya ufulu wawo mu njira ina iliyonse ndikuti pa nthawi imene mwina munthu waphwanyira ufulu apanga bwanji akapanga ripoti kuti chifukwa nthawi zina kuti matha kupezeka kuti munthu mwina akukuphwanyira ufulu malo wa ntchito koma sikudziwa zonena kuti ndithandizidwa bwanji. Tikabwera kumbali ngati ya midzi imene mwina tikuzungulira nayo imene tikugwira nayo ntchito mwina challenge yayikulu imakhala kuti zoyembekezera za anthu akumudzi chifukwa inoyi ndi ngati project imene tabwera kuti timange irrigation canal tikuyeneka kukhala pa ubale ndi anthu akumudzi pa nthawi imene mwina pali mavuto osiyanasiyana timatha kukhala ngati kuti tikuthandizana komano penano chimatha kukhala ngati kuti mwina kuyembekezera zambiri kuti kuchokera ku kampani komabe timagwira ntchito bwino ndi anthu akumudzi kuthandizana zinthu zosiyanasiyana. Amayiwa akulangizanso anzawo omwe angafune kugwira ntchito ngati zomwe iwo akugwira. Ntchito iyi ndi ya wina aliyense kanzimayi nzibambo aliyense atha kugwira ndiye kwa azimayi amene amafuna ndithu atagwira ntchito iyi ndi olandiridwa atha kukwanitsa. Anthu atayang'anire pansi anthu amayankhula zambirimbiri simungakwanise mwina wapasaka ntchito kuti mwina inuyo ndino mutha kungokwanisa akaka koma ayi ndithu yomwe akupanga nzibamboyo naye sonso nzimayi atha kuyikwanisa. Kwambiri kulimbikitsa atsikana kuti we need atsikana ambiri ma engineers osamazionera pansi kuti ine sindingakwanise ndebwa ndikangogwira ntchito ina yake yotiyo yachizimayi ayi koma ndikulimbikitsa atsikana ambiri kuti mu field umumu atsikanaso tikhale ambiri tizafika kuti tikubalansana nafenso 50-50. Malangizo anga kwa azimayi adzanga ndokuti ntchito iyi ndiyophweka umangofunira ukayiphunzira ukayidziwa basi palibe vuto lina lililonse koma imaopsa ukakhala uli kumbali koma ndi ntchito yophweka ko basi iyo wawa ya umangofunika kuchilimika basi. Mayi Katunga akulangiza makampani ena azomangamanga kuti aziwapatsa mpata amayi omwe ali ndi kuthekera. Iwo akulangizanso amayi kuti akhale olimbikira ntchito akalembedwa. Malangizo anga kuma construction companies amene amalemba ntchito anthu ine ndipemphe tikuyenera kuonetsetsa kuti azimayi tikuwapatsa mwayi waukulu
ndipo ndi azimayi amene amatithandiza kuti zinthu zathu ziyende. Mzimayi amakhala wadongosolo pa ntchito ina iliyonse. Ndiye tikatsogoza kuyika mzimayi patsogolo tizaona kuti zolinga zathu ngati kampani zizakwaniritsidwa. Ndi azimayi tizayika patsogolo tisamayiwale pomalemba anthu ntchito. Aliyense ali ndi kuthekera kugwira ntchito zosiyanasiyana ngakhalenso zomangamanga atapatsidwa mpata.